Eewa, tete nandi ku popife omufimanekwa omuholi nomulanduli unamambova Alex and Johannes. Ya nena ponde ike tu twikile noseason yetu 4 hano mokambo oko Omwaka neputungo lamutumbulwa Shoonyeka. Ya okwali ndekupa oseason yotete yomwaka, season 2 ounyuni kaufi woye, season 3 oita ilula. Ya nena otuli nee moseason 4 ekuva languda neputungu atwa ondjaba youfiku. Hano ekuva languda neputungu atwa ondjaba youfiku. Otashi kala nee shiwa ngeenge owashikula okambo aka nawa okudja kopart 1 toya pu 2 toya po 3 ile pe season 1, season 2, season 3 opo ike wuude ko kutya olafinda lela peni. Natu ye netukulwa letu lotete. Nghishikushitya omuhakulwa waNeputungu ou vafudikile mwashindange voo nomwaka omafiku aya eemofi momesho aye kakwali vali tadi twamamo. Keshe efiku ngee ahala okweendeka ouluvi ohakala ashike tahadauka oinima ei amwene efiku linya. Efiku limwe ohakala ashike ewete mwashindange momesho nonande naye mwene eshi kutya omunhu paife okwa kashaama nowishi. Paife omulumenhu oto hange ashike teende telipopile yee tapandula oixuna. Oumbada ena oyou kutya kefi kutya nalombwele lyelye oshinima eshi shaashi poima okwa tulilwapo neendjidikila ile nditye okwatiwa oshilanduli opo shili. Ekondobolo tali tu nodikwa omadilaadilo momutwe waye okuli koshota onga enda kadongolwe punamila. Mafiku naye mwene okuwete kutya itakala inaya moshivalulo shavakwao ava hava ende tava ulike voo tava popi oinima ihena ouxukulilo pamwe nouningilo. Omafiku eshi taai osho tuu noinima tainingile idjuu omulumenhu ou. Kefi eshi shidule shikwao. Okupopya oshinima eshi yee hano okupopya oshinima eshi yee amanguluke oshidule okukala amwena yee tahepekwa komadilaadilo. Okwa tokola oshinima eshi ekeshitye komalenga nonande kwali alondwelwa komwaka kutya ineshitya nande nande shaashi vati otelimonikila. Okwelipopila apa onyenda tati ndishi Neputungu okwati ngee ndeshitongo nee mwati ohandi shitukapo ombwa. Nena walye wane. Otashi kwafa shike okukala ashike ndili moixuna yaashi ndamona ile okukala handi ende ndafa handi pwituka. Okaana kaye alushe oko tuu keli momesho ange keshe efimbo haitula omofi meisho. Shikwao okwali ashike taka popi oshili noho pamwe nokahala oshili shifike movanhu. Ovanhu otava fi oufiku nomutenya tava liwa ashike kuye yee tahanaunapo omaumbo. Walye tashiya nashiuye ame oshili eshi ondina okushitya komalenga. Noxo fiku limwe mutu ota ningilenge ashike nande omatilifo hano kapuna eshi tashi ningwapo. Nongeenge opunasha nena neshininge. Nghishikushitya nghene akatuka fiyo omeumbo lamwene womukunda wavo hano metungu lomunyeumbo Shimukuve shaPwelele. Shimukuve omutekulu waShangeni shaNghifikwa. Hamutwe uhole eembole nalutu lihole omanyanda. Vahapu vopeeshaanga opo nomikunda dopoitelefo omuxungu ou Shangeni ovemushii nawa lela shaashi okwali ehole omapove oita yomahonga okwafa omunhu kwali hali mokanya. Shoo osho tuu shaashi okweihakelwa koo okuhakwa oku oko tuu atula nomovana oshoyo movatekulu. Omolwo okuyota kwaye oku oko tuu natango yoo kwemutula nomomaimbilo ahapu oshiwambo. Nghishikushitya eshi afika moshimukuva omu takundwa ngaho nawa nokonima okwa yandja ehokololo laye layela hano ahovela tati tatekulu ame shaendifange ongula ngaha ondina oudjuu ou ndapanga nao tau imbinge eemofi. Tatekulu ame ohandi hepekwa kuNeputungu ondishi kutya oumushii. Omafiku enya okwali ngaho ndakakonga ouhaku puye shaashi mukwetu oye tuu ngaho eshi oiti kuli ondudu nande mboli eshi hasho. Neputungu lamutumbulwa kefi ngoo nande ondudu ndele oshixwangamulile ashike shili poima osho tashi dipaa ovanhu nokuhanaunapo omaumbo ovanhu. Fiku olo manga ngaho tuli molupale handi yandje ehokololo lange. Ko okamona kaye okeuya nokwali vahovela okutanguna. Osho ngaho sha ka eta omukulupe aningepo ngaho oinima imwe oyo inai yela nawa. Hano yaka eta okaana kalike keyoka olo naame ndiheshi naapa ladja kakele oye kwali heliifana. Opuwo mumati alika nokufila ashike opo ngaho moipafi yange. Hano fyee naNeputungu twemufudika mbela meexupa mwi. Neputungu tati vati elai ihali taulukwa nalo oshana. Shimukuve tapula nelimbililo. Alika ndee tafi. Hano okwali tava tanguna shike lela? Nghikushitya ta nyamukula. Mwene woita, kakwali dile dinya? Te likolomona manga opo a dule okuyandja ehokololo natango. Manga te liningi nawa pomunino oku, ko okwinya Neputungu okuli omutumba mokaumbo kaNdakalako moshiumbo shaMumbwalye ta pangula omufiyekadi. Okuwete okuna oshinima shimwe a pumbwa shaashi omona waNdakalako womukadona, hano wokaadona ombili, okuna edimo paife. Ndakalako nghifi ku hole omwenyo woye ile pamwe kuna neemwenyo dovana voye walye. Ame natango ohandi ti owa hepekange ove owatulange moudjuu ndikale ndashikulwa kovakulunhu ava kwali vapange eenghono opo ndidule oku kuvatela. Owamamela ovakulunhu kaana ave. Okwali ndekupula eengobe ndee eengobe oweke di holekapo shaashi uwetenge ndilai. Paife ovakulunhu ohandi vape shike? Oushi tuu kutya eshi osha nyika oshiponga notashi dulu okutwaalela omwenyo woye pamwe noludalo loye alishe? Ame moinima yoye ohandi likufamo. Doo odi kawe nomulondi. Omunhu ove ukwetwe keti, ove ove vali wahala okukala walya ekoto. Neputungu nande mwene eshi shilile ngaho kutya ndakalako eengobe kefi apa daningina, okwa tokola ngaho opo emufiminikile kongudi. Ndakalako nomahodi taashisha tanyamukula tati, oshili meekulu ame eengobe odo nghifi apa dayuka. Ongaashi ngaho ndekulombwela kutya fiku linya koshuunda oda nangalele ndele tuka penduke ile nokuli tukayeko nande oyo ongobe imwe kaimo. Okwali nda lombwela omaadi mawa veke di konge ndele oshili kandina ashike hano kadina ashike naapa dadi tumwa odafa ashike dashita mbela medu. Oshili meekulu ihandi kupe nande oshuunda shoikombo aishe oyo yo idimepo omahodi ovakulunhu. Neputungu ta nyamukula tati oikombo oikombo ondiwete ngoo ondiiwete ngoo kakele yo itai dulu okufeta po omahodi ovakulunhu nande nande. Momwenyo okwa hovela telipopile tati ondeku lombwela nale kutya ondina okukutwa oshiti shili ndele mbela okwali ashike uwete handi ningi omashendjo. Okaumbo aka onda hala kayele sheke. Oupyakadi osheshi ashike oshimona shinya shili komaonda kakele sho ohandi shi dipaya. Omwaka natango tai twikile vali taiti hano kala ushi kutya okaumbo koye eshi keli monghalo ili ngaha omolwa omahodi ovakulunhu. Kakele eshi paife ndapwilikina keemhepo ile kovakulunhu otaku ti vati ngeenge owahala okufiilwa onghenda ovakulunhu otava pula opo uninge oinima ei ivali ndee owa tulilwapo eendjidikila hano takuti ngeenge owakala inoiwanifa nena ndakalako ouna okulimonikila kounyuni aushe ou omahodi oo tokwena opo itaa kadimwapo vali. Ndakalako tanyamukula eewa meekulu tangi unene oshili ashike oshike osho ndapumbwa okuninga lombwelenge meekulu oshili ondina okushiwanifapo. Neputungu telikolomona manga yee takufa ombiya yaye opo adule okunwako konima okwa nyamukula tati ndakalako ngeenge owahala okumanguluka ile udiminwepo kovakulunhu ava wamamela noweva handula neenghono nena ouna okuwanifapo oinima ei. Ndaluka omona woye okuna edimo paife hano okaana oko takamona ouna oku ka etelange nokena okuhambelwapo ovakulunhu nongeenge ohonde yako oyakwata nena oto diminwapo. Ngeenge oweka eta haame ndikamonife nena ngaho oshipu shaashi ohaika fenyena ashike opo. Oshinima shikwao ovakulunhu ovahala omwenyo wokamona koye aka keli komaonda. Ouna okukaifana ndele toka dipaya nomukalo ngoo keshe todulu okumudipaya nao. Kakele natango naapo ohandi dulu okukuvatela shaashi ove omona tuu ngoo wange hano ohandi dulu ngoo okukuvatela ngoo kakele ongeenge nee waendenge nawa. Owu udite nge ndishi? Ndakalako mokuuda ngaho omutwe waye okwali ashike wa ninga udjuu. Wuh, meme yange, ngahelipi? Osho omukulukadi a ingida e likwete ombadamutwe. Neputungu ta nyamukula ta ti, Eshi wa uda osho ashike osho, kaadona kange. Okuyandja omwenyo wokaana oko ke li medimo lomona woye osho okudipaya po omona woye oo e li koushimba oo. Ou na elao nokuli, handi liyambe po oku mu dipaya. Hano naame ohandi dulu ngoo oku ku vatela ile ngee hasho handi likufa mo moinima oyo ove u lipolifile novakulunhu shaashi oove we va shonga. Ndakala komahodi otaa kunguluka oixuna yongaho. Oh, Kalunga, omolwashike oinima i na okukala ngaho? Oshili odibo ovakulunhu tava denge nge nayo oiyehama unene. Omona wange e li komaundu oye e kwete okaumbwa aka, omuye ashike twa tala opuwo. Ngeenge ongudi oyo oya teka nena openi vali hatu ka yaamena oshili? Uh, aaye oshili aaye. Ovakulunhu haame nava kufe po oshili. Ovana vange kave na mo sha moinima omu. Oh, haame tuu shili nda hmm. Kalunga oshike? Neputungo omwenyo ote lipopile ta ti, To kwena, to kwenene lyeene? Ou na okuuda medu tamu keme neudo. Onda hala keshe odjo tai ku xupifa i fite. Onale wa li oshilongo wa dimbwa kutya ounyuni ou oule ndee omaadi mawa omaxupi. Ondi na oku ku talifa nambwa neudo. Wa tya oushongo ove. Ih! Konima okwa nyamukula ta ti, Nda kala ko okukwena kaku na eshi taku hondjo po. Ndee oko okumana po ashike efimbo loye nehepeko lomahodi oye oo. Shikwao ovakulunhu natango ngaa ova pula oshinima shishona, shaashi ngeenge eshi owa kala ino shi wanifa, nena kala wa teelela ovana voye eshi tava kombwa po kefyo onga oiyagaya tai i nomhepo. Lefudaela. Otava ka fya kooumwe noumwe to va tale nomesho oye mwene. Oove ashike to ka xupa po oove auke tiinini, noku na fiku limwe u ka mone ombili yokomwenyo. Ovakulunhu ihava mamelwa, shi koneka. Oshiluluma shili, ashike shi wanifa po shaashi ngee hasho, hmm, hmm, omesho ovakulunhu oyoo. Ame ohandi ondi na omutima tau yalala. Ondi wete onda pumbwa oku ka tala moikangwa yange manga. Ngee wa mane, to dilaadila nee nawa. Hano ngee wa mane nee okukwena ove to dilaadila. Ame onda ya manga, uhala po nawa. Onghwaka eshi ya popya ngaho oya fikama nokuli ya finda kokaumbo kayo. Ndakalako keshi vali kutya na ninge po shike. Oinima ye mu tula nee pokati koshilaleko nomukonda. Eameno eli a li a ka kongela ovana le mu etela. Eendaka damumbwadi momutwe itadi pu okutondoka mo vali. Oshili Kalunga ondi na okuninga ngahelipi? Oh, oshili onde likokela ondjadjo nomafundju. Nda hada nee shituna shoshili. Nena oshili ondi na okuninga ngahelipi? Omona wange oye auke ndi na, oshili oye e kwete eumbo. Nena ngeenge okwa fi ohatu ka xupila vali peni? Oh, kakele Kalunga opo e li wani. Ohandi mu ifana ashike a dipawe. Nadi twe ashike, nandi litwe ashike ehonga eli. Kapu na shiputi ihashi veluka. Nafye wani. Oh, ye a xupife mbela vakwao? Osho nda kala kwe lipopila neenina la twa medu ngaho, hano ta xukula ehodi. Omufimanekwa? Mhm. Etukulwa letu lotete opo eke la xuulila opo. Uh, ohatu ya ndi kupe etukulwa letu etivali okatendo kotete. Manga nda kala kueli okutatile omahodi, ko okunyanyishi kushitya, onyene ta twikile nokuhandja ehokololo laye. Hano tatekulu osho shi li ngaho. Omukulupe okwa li nee a lombwela nge ta ti kutya vati ngeenge onde shi popi vati ohandi ta koolola manga. Ombili mbela oshimukolo ngaho. Okwa ti nee ngee onde shi popi ohandi o o ohandi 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 shituka o Nghishikushitya osho a kala ta popi ngaho ye ita tumbula sha hano ota koolola ashike. O, mukwetu, hano owa kwatwa komukolo vali? Handi uya ndi ingide kepata ko okudja oumeva. Osho Shimukuve a popya ngaho nokonima okwa ingida kepata opo ngaho okudja owiva. Manga va teelela omeva ye Nghishikushitya ta koolola ngaha. Mokanya kaye omwa nuka edite londuba yolududi olo nghikushitya eheshi kutya olashike lela kakele olududi eli olitoka. Hano olududi eli lovene otali monika lombwa mepakumo ashike natango leisho omulumenhu oo okwa hovela tamene olududi nokuli keenyala ndele nomomatwi aye okwali ahovela okutunukamo nokuli hano taaningi afa akatali ngahe shoo oshafa tuu nomokanya kaye omwahovela okuholomoka omayoo male oo afa ombwa. Shimukuve mokumona oipwe ili ngaha molupale okwa nukamo nokuli takala eli konima yomiti dolupale tatale omulumenhu oo tapinauka ashike eshi yee tashituka. Efimbo eli manga nghishikushitya tashituka yeekunya neputungu okuli omutumba akalela oikangwa yaye ena omesho taati ngwilauka. Eshi nghishikushitya tashituka ngaha yee okwemutala ashike moshitoo shaye omo. Ondekulombwela kutya ino dana naame ndele nena aame totuka oshini shiima ove ouna okukapanga moluxwa ashike. Osho wamutumbulwa akala nokulipopila ngaho yee tadenge ngaho oshitoo shaye nokafungu. Omufimanekwa odo nee odo ododo nande kadifi eenghambe ohakutiwa nee hano diwa ihadi ningi dile. Iyaa fyeni nee natuxulileni apa nokatendo ketu kotete metukulwa etivali. Iyaa oshikando tashiya ohatuya tutwikileni netukulwa letu etivali fyee tupwiikineni nghishikushitya wakalunga eshi tashituka taningi ombwa. Iyaa fyeni hatu pwiikineni yoo kutya ndakalako omona koushimba otemwiifanako ngahelipi. Omuna oinima inene omu kuli oko okambo kaxuunina aka oseason yaxuunina ei. Omufimanekwa ou wahala o full audio book wahala o soft copy yoye ino dimbwa okudengelange kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Osho ngaho omufimanekwa tangi eshi wapwilikina kaleni mwayambekwa.